Хабзэу хъугъэ, шышъхьэӏум изым хэкужъым къэзгъэзэжьыгъэхэм я Мафэ Адыгеим щыхагъэунэфыкӏы. Мэфэкӏым къеблэгъагъэх. Республикэм и Къэралыгъо Совет-Хасэм идепутатхэр, Адыгэ Республикэм иминистрэхэм я Кабинет хэтхэр, федеральнэ ыкӏи республикэ хэбзэ гъэцэкӏэкӏо органхэм, муниципальнэ образованиехэм, общественнэ организацие зэфэшъхьафхэм ялӏыкӏохэр, хэкужъым къэзгъэзэжьыгъэ тилъэпкъэгъухэр. Мы мафэр тыдэкӏи щыпсэурэ адыгэхэм ямэфэкӏ. Къэралыгъо зэфэшъхьафхэм ащыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм хэкужъым къагъэзэжьын амал яӏэ зэрэхъугъэр тэ чӏыгужъым щыпсэурэ адыгэхэм гопэшхо къытщехъу. Нэбгырэу къэзгъэзэжьырэм пэпчъ тилъэпкъ ипчъагъи, иакъыли, ыкӏуачӏи хегъахъо. Непэрэ зэӏукӏэри къэзгъэзэжьын ӏофым ехьылӏагъэуи фитыныгъэ къэзыхьыгъэр мы ужрэ илъэс тӏокӏым Россием демократие зыфаӏоу фитыныгъэу къытитыгъэр ары. Илъэсишъэрэ щэкӏырэм тызэнэсыни тымылъэкӏэу, тызэрэлъэгъуни тымылъэкӏэу къэтхьыгъ, мы ужрэ илъэс тӏокӏым фитыныгъэу къытитыгъэм непэрэ мафэри къегъэлъагъо, къэкӏожьыгъэу тилъэпкъэгъу исхэри къегъэлъагъо, къыздэкӏожьыгъэхэр Адыгее къодыер ар. Къэрэчэе-Черкесми, Къэбэртынэ-Балкариеми къэкӏожьыгъэу, Краснодар къэкӏожьыгъэхэу, Шапсыгъэ хыӏушъом къэкӏожьыгъэхэу тилъэпкъэгъоу тиӏэхэр ар. Мы ӏофхэм яхьылӏагъэу фитыныгъэу ежь Россием къытыгъэм яхьылӏагъэу ежь парламентэу Республикэ Адыгеим ипарламенткӏэ апэрэеу закон о репатриантах ыштэгъагъ. Ай уж программэ, республиканская целевая программа зыфаӏорэ тилъэпкъэгъоу къэзгъэзэжьырэм яхьылӏагъэу ӏоф ешӏэ. Ай ехьылӏагъэу радиомкӏи зэнэсыныгъэхэр фитыныгъи тиӏ, газетымкӏи сайтхэр къызэӏуихыгъэу фитыныгъэхэр тиӏэу интернетыр дгъэфедэрэ нахь тызэнэсын тэлъэкӏы. Мы ыужырэ илъэсхэм ежь къэкӏожьытхэм щыхъурэри щышӏэри ашӏэнэу нахь зэпхыныгъэхэр тиӏэу къэзыгъэлъагъорэмэ ащыщ ти Лӏышъхьэрэ Россотрудничествэм итхьаматэрэ зыкӏэтхэжьыгъэ соглашением ехьылӏагъэу апэрэеу гъэрекӏо нэбгырэ тӏокӏищрэ пшӏырэ тилъэпкъэгъоу студентэу къэкӏуагъэх, ай ащыщэу тӏокӏитӏурэ зырэ Сирием къикӏыгъэх. Ари тегъэгушхо, мы илъэ, ми хахъо, хахъо тиӏэ хъумэ, тиныбжьыкӏэхэр нахьыбэрэ зэрэшӏэных, зэрэлъэгъуных, щеджэтри щеджэн, ыгъэзэжьын къэнэжьрэми ежь ми гъэсэныгъи щыриӏэу, ежь хэбзэ шэнхэри ышӏэ къинэжьынхэкӏи тащэгугъу. Хэкум къэзгъэзэжьырэмэ ӏэпыӏэгъу афэхъурэ унэм ДАР-м ыцӏэкӏэ сэлам къышъуфэсэхы. Джырэ лъэхъаным ДАР-м анахь пшъэрылъ шъхьаӏэу иӏэр тилъэпкъэгъухэм таӏукӏэзэ амалэу тиӏэмкӏэ ӏэпыӏэгъу тафэхъуныр ары. Республикэм щызэхащэрэ социальнэ-общественнэ ӏофхэм тыхэлажьэ. Непэ хэкум къэзыгъэзэжьыгъэу тилъэпкъэгъухэм ӏоф яшӏэ, еджэх, унагъо яшӏэ. Кӏо, ащ ащ дэкӏэу гумэкӏыгохэри къыдэкӏых. Непэ репатриантхэм ягумэкӏ гупшысэхэр хабзэ ӏоф хъугъэхэу тызэгъусэ тызэдэлажьэ. Ащкӏэ тхьашъуегъэпсэу ясӏонэу сыфай республикэм иӏэшъхьэтетхэми, кӏо, тикомитетми. Ахэмэ яшӏуагъэкӏэ республикэ программэу тилъэпкъэгъухэу ӏэкӏыб къэралхэм ащыпсэурэхэм адытиӏэ зэпхыныгъэхэр гъэпытэгъэнхэмкӏи ыкӏи ахэм заушъомбгъунымкӏи Адыгэ Республикэм щызэшӏуахырэр зыфиӏорэр республикэм щагъэцакӏэ. Мары непэ тимэфэкӏ мафэ ехъулӏэу Адыгеим ипрограммэкӏэ Туркием къикӏыгъ кӏэлакӏэ, кӏэлэеджакӏо куп къэкӏуагъэх. Тапэкӏи программэм тетэу илъэс къэс кӏэлэцӏыкӏухэр къырагъэблэгъэщт. Джы сэ сыфаер мо кӏалэхэр къэтэджымэ хьакӏэ къытфэкӏуагъэхэр мо еблагъ шъуфэсапщ ятӏонэр атфытэжьын ара. Тиреспубликэ щыпсэурэ пстэуми сафэлъаӏо дунаир мамырэу Зэгурыӏоныгъэр щыкъытыпсэунэу, лъэпкъым ичӏыгу Непэ лъэпкъ мэфэкӏ. Хэку къэгъэзэжьым, хэку зэгъэгъотыжьым имэфэкӏ. Хэку ухъумакӏуи, хэхэси, адыгэ пстэумкӏи тимэфэкӏ. Ау мэфэкӏыр зыфэгъэхьыгъэ хэку къэгъэзэжьым, хэхэс къэщэжьым илъэныкъокӏэ гумэкӏыгъошхо тыхэт. Сирием щыпсэурэ тикъошхэр машӏом хэтых, машӏом хэсых, машӏом хэстыхьэх. Цӏыфым инитӏум язырэр гъызэ, мыдрэм гушӏо кӏэлъын ылъэкӏыщтэп. Ткъошхэм лъэпкъэгъум узэредеӏэн фаем фэдэу джыри тадеӏэн зэрэтымылъэкӏырэми гур пеӏонтӏыкӏы. Тыгу щизэу тыгушӏон тлъэкӏырэп. 1178 илъэсым инепэ фэдэ мафэм ячӏыгужъы къытеуцожьыгъэ ткъошхэри тхьамыкӏагъу зыхэфэгъагъэхэр. Иӏэ афищэий, ахэр къытфэзыщэжьыгъэхэр лъэпкъыр ипхъахь-итэкъу зышӏыгъэгъэ къэралыгъом ибиракъ быракъэу зыгъэбыбатэрэ Урысые Федерациер ары. Арэу щытми, тэ къикӏыныя непэрэ мэфэкӏыр, ткъошхэр теубытагъэ хэлъэу хэку къэгъэзэжьым къыкӏэмыдэугъагъэхэмэ, адыгэ пстэумкӏи ӏэпыӏэгъу ятымыгъэгъотыгъагъэмэ? Ау гукъау нахь мышӏэми, мы мэфэкӏым хэхэсым икъэщэжьын, икъэкӏожьын мы мафэхэм къадежьагъэ фэдэу къашӏуигъэшӏэу игъэплъэгъухэри макӏэп. Тыгу къэтэжъугъэкӏыжь, къэралыгъо земыӏэми тхьамыкӏагъо къызыхъукӏэ лъэпкъыр зэдеӏэжьыщтыгъ, гъот зиӏэ унагъохэм зимыӏэм анаӏэ тырагъэтыщтыгъ. Арышъ, Зыфэукӏочӏыщтым зы унагъо инаӏэ тырерэгъэдз. Бэм бэ, макӏэ тымыӏоу, тфэлъэкӏырэр мэзэ къэс фондым хэтэжъугъалъхь. Джащтэу теубытагъэ хэлъэу тызыпсэукӏэ, тицыхьэ телъ. Хэгъэгогъу тфэхъугъэ тимылъэпкъэгъухэри хьылъэр къыддаӏэтыщт, тикъэралыгъо Урысые Федерациеми нахь зыкъытфигъэзэщт. Нэкӏмэзэ маф, тыжъугъэлъапӏ, Тхьэ лъапӏэм тхьамыкӏагъор гушӏуагъокӏэ тегъэгъотыжь. Хэкужъым къэзгъэзэжьыгъэхэм ямэфэкӏ мафэ къеблэгъагъэх Адыгеим иартистхэр. Ахэмэ дунаим щызэлъашӏэхэри, сценэм бэмышӏэу къытехьагъэхэри ахэтых, ау яцӏэрыӏуагъэ емылъытыгъэу мэфэкӏыр зэкӏэми зэфэдэу агъэлъапӏэ. Тыпсэуми, тиадыгагъэ зэрэтӏэкӏэзырэм тегъапэ. Тпэкӏэкӏыгъэ лӏэшӏэгъумэ япхъапэ тыбгъэ къыхао, къытхагъэ. Лӏыгъэр, шъхьафитыр дгъэбыракъэу, улӏын-улӏэныр дгъэджэмакъэу, къэмэ къипхъотмэ тагъэделагъ, тишъорышӏыгъи текӏодылӏагъ. Тарихъыр дгъэмысэкӏэ, дгъаекӏэ, тынахи ащ фэдгъэӏаекӏэ хъущтыр хъугъахэм сыд ишӏогъэжь? Плъэпкъ щыбгъэӏэщтмэ, узтемыгъэжь. Тыадыг, тыкӏэмгуеп, тыбжъэдыгъоп, бэслъэнэеп, тыадыг. Тыабдзахэп, тышапсыгъэп, къэбэртаеп, тызы чъыг. Тызылъэпкъэу тыпшӏыкӏутӏуми, адыгабзэр тӏулъ, тымакъ. Лъэпкъ зэхэдзыр тӏупэ ӏулъми, зэдэтӏыгъыр зы быракъ. Лай, лай, дахэкӏэ очъыя. Уикушъашъхьэ мазэм пэшӏэта, Уикушъакӏэ дышъэ идагъа? Чъые ӏэшӏур къыфэкӏонэу тэӏошъы, Къэншъэо цӏыкӏур хэтэпха? Лай, лай, дахэкӏэ очъые. Тикъэншъао чъыягъэ. Ащыгъум тэ тыджэгун, адыгабзэм хэт фэӏазэ? Ащыгъум некӏох. Сыдэу сезэщыгъ мы Тембот, ренэу сшъхьац къеукъузы. Сэры къекъудые. Ащ ытшӏэщтыр ошӏа? Сысысэу зиӏэти, гъугъугъоу чэрэгъуи, шышышэу къэпхъаши, тытытэу телъади, дыдыдэу зэрифи, фыфыфэу рифыжьи, къукъукъоу зэщедзи, башӏэу ридзыхыгъ, къызызэплъэкӏым. Уэргу-сэргурышъхьагъэу, дыргу-сыргурычӏэгъэу, тыкъырыкъыр мэкъэшъэу, тыпырыпыр лъыушъэу, шамы-сампы лъыутхэу, хыхыхэу, бзыбзыбзэу, быбатэу, лъэтэхэу, ощх быбыр къежьэ! Къуекъо Налбый иус тэшӏэ. Ащыгъум къаӏо. Гъучӏыпсэ сыт? Лӏыбыт, Шыкӏукӏэ мэлэчыр хэт? Мымыт, Чэрэз плъыжьыр къыпызычырэр? сшыпхъу нахьыжъэу Нафсэт, Къещмэ чэтхэр чэлъэдэнхэу? дэшхо чъыгыр ӏэгум дэт. Адэ Кимэ хэт? Мыр пщэс фыжь, мыр гъогу чыжь, мы унэшхор нэфынэшхоу тӏоу зэтет. Адэ Кимэ хэт? Нэнэжъ хьакум кӏэлъырыт, тэтэжъ мэлмэ ауж ит, школым ичъыжьагъ Сурэт. Адэ Кимэ хэт? Нани дэкӏы, тати дэкӏы, зыщеплъыхьэшъ ӏэгур нэкӏы. Пац хьажъущырым нац чэтыур щыкурукоу рифыжьагъ. Изэкъуабзэу Кимэ цӏыкӏу щагум къыдэнагъ. Чъыги бзыуи, пщэси цӏыфи, шъхьадж иӏофы хэт. Джэуап хэта езытыщтыр? Адэ Кимэ хэт? Сыдэу сышъуудэгугъ, адэ Кимэ хэт? Мары Кимэ, лӏы закӏ. Сэ ащыгъум къаӏо лӏы закӏ. Лъытакӏэ ошӏа? Сэшӏэ. Ащыгъум къэлъыт. Зы. Пчэныр зы бжъакъу. Ащ фэдэ мэхъуа? Мэхъу, бжъатӏэзэ зы бжъэр тезыгъ. Тӏу. Пчэныр бжъэкъуитӏу. Ащ фэди мэхъуа? Мэхъу, лъыхъозэ къыгъотыжьыгъ. Щы. Пчэныр бжъэкъуищ. Ащ фэдэ хъурэп. Мэхъу, азфагу зы къыдэкӏагъ. Плӏы. Пчэныр бжъэкъуиплӏ. Ащ фэдэ хъунэуи? Мэхъу, ау сшӏэрэп ар зэрэхъугъэр. Тфы. Пчэныр бжъэкъуитф. Ащ фэдэ хъурэп. Мэхъу, ау сэри ныбжьи слъэгъугъэп. Некӏо. Шъулъэгъуа ахэр? Ащ ашӏэрэр сэ къязгъэӏощт. О шъукъакӏуи зэ! Бэсыжьапщи сикъош, бэсыжьапщи сикъош. Тэ узышӏокӏэ ыӏолэжьыгъ. Бэсыжьапщи сикъош. Тичӏыналъэ ыпсэ фигъэдэн. Сосрыкъо гъуазэ, Шэбатныкъо гъуазэ, Тигъэразэу адыгэ хэгъэгу. Мыхьамэтыр гъуазэ, Тихъу-кӏасэ гъуазэ, Тынэ-тыпсэу адыгэ хэгъэгу. Адыгэ хэгъэгу, адыгэ хэгъэгу, Тынэ-тыпсэу адыгэ хэгъэгу. Анэуэ ущымыӏами, умыгъэкӏуэд уи ӏэдэбыр, уи бзэ, уи дыщэ зэгъащӏэ, къожьэ къыпэплъэ уи хэкур. Анэуэ ущымыӏами, щыгъуи адыгэуэ къанэ, ину дежьу мы уэрэдым цӏыхухэм яхуэхь мы макъамэ. Дэ ди хэкумрэ хабзэмрэ ди ныпыр доӏэт уафэгум, хэкумрэ хабзэмрэ щӏыналъэм и гъуэгум уешэж. Хэкумрэ хабзэмрэ ди ныпыр доӏэт уафэгум, ди гугъэри уэращи ди къуэш, ныкъуэжьэ уи хэкум къэкӏуэж. Блэкӏыгъэ илъэсым Адыгэ Республикэм адыгэ шъуашэм имэфэкӏ мафэ хигъэунэфыкӏыгъ. Ащ фэгъэхьыгъэу Анзэрэкъо Чеславрэ Емтӏылъ Нурбыйрэ орэд аусыгъ. Непэ апэрэу сигуапэу шъощ пае къэсӏонэу сыфай. Адыгэ шъуашэ тарихъ намысэу Кавказ илъэпкъхэм аштагъ. Пчыкӏэм фэдэу пчэгум укъехьэ, къашъоми зеогъэӏэт. Ей, адыгэ шъуаш, дунаим ущызэлъашӏ. Ей, адыгэ къашъу, налмэс-налкъутэу тикъашъу. Ищыгъэм шыр егъэуджы, лӏыгъэм ишапхъэу хьазыр. Пшъэшъэм гушӏом уахъо зегъазэ, исае дахи кӏэракӏ. Ей, адыгэ шъуаш, дунаим щызэлъашӏ. Ей, адыгэ къашъу, налмэс-налкъутэу тикъашъу. Пщынаом пщынэр егъэбзэрабзэ, кӏэлэкӏыр къашъом хелъасэ. Ишъхьарыгъуэмцэу тамэу гъэбыбы, джэгум илъагэу зеӏэт. Ей, адыгэ шъуаш, дунаим ущызэлъашӏ. Ей, адыгэ къашъу, налмэс-налкъутэу тикъашъу. Уинысэ къухьэу къыдэхьэрэм Адыгэ сыфэс есхыни а сицэ мэзыгъар Тышъомыгъэу а сицэ мэзыгъар Сэринэу сырыгушхо сицэ мэзыгъар Сятэжъмэ ячылахэ сицэ мэзыжьыгъар Уатырыкӏо сэ сынапэ. Адыгэхэм зэряхабзэу мэфэкӏ зэӏукӏэр джэгум лъегъэкӏуатэ, арышъ, шъукъеблагъ тиджэгу. О куп, о мардж, шъукъеблагъ непэ мэфэ хъяр. Зы мафэ хъяр мэфишъэ хъузэпытынэу шъунесэуалъым ар жьы хъужьын. Непэ къэзгъэзэжьырэмэ ямаф, непэ дунаим мэкъутэжьы. Непэ джэгу тымыгъэджэгу хъутэп. Хъяркӏэ етэгъажьэ, хъяркӏэ къэтэухыжьы. Еу мардж, нахьыжъым ащыщ апэ дэдэ къэкӏожьыгъэм ащыщ Яхья Сташ еӏо. Илъэс щэкӏ фэдиз хъугъэ къызигъэзэжьыгъэ.